Kampuang keteknyo Cubadak Mangkumbang Data. Ambo bagala Rajo Gadumbang Cancang Lateh Pasaman. Jadi, niaik dan tujuan ambo kamari, ingin tahu, ingin pandai, dan ingin dibari tahu dan ingin dibari pandai. Baa bana adaik lamo pusako usang. Ito, ambo ingin saciok bak ayam sarantiang bak basi. Maatakan barang ka tampeknyo. Maagiah gato ka nan punyo. Kini lah banyak. Kusuik di ujuang jaja, bin amuah ka pangka jaja. Ha, itulah niaik tujuan ambo untuak batamu, basilaturahmi. Indak kaciak ndak basabuik gala, namo gadang ndak basabuik gala. Ambo datang kamari mambao kato, baso kito badunsanak. Malin sakitab undang saadaik. Mari kito pelok harta waris leluhur kito. Sekian, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.